Ipong pagsinanta ay jakla kuman ibagbaga. Awan na naya dua kwarta ken adua delata. Apoon pagsinanta kas naurnos nga agasawa. Idi kalman imbaga da kanyak anapan kakan jay lawa. Naglugang kat basit atrak ket jak amut napaspasama. Ngemidinta simang petkan iti sumuno nga agsapa. Kinar karton nga delata ket di mo pa yan makarkarga.